¿A qué me voy a quedar? Ey, Minimi, Minimi. Yo no te dejo morir, Ey, ¿no? calmado, hombre, calmado y ponete, vos no vivís aquí. ¿Quién dice que no? Vos no vivís aquí, hombre. Ey, calmado, hombre. Ey, Minimi. No hay problema, viejo. Ey, este señor, viejo. Cierren la puerta, hombre, que vos no vivís aquí. No hay problema. Este señor es el que lo quiere bajar. No hay problema. Ey, hombre. No, tampoco. Quieto. Es El que vos gato, no, viejo. es que vos no vivís aquí, Minimi. El Vámonos. gato es un gran abusivo, viejo. Me está subiendo la pata, no debo. Ey, gato, ciérrale. No, espérate, Ey, hombre. hombre, es que No, viejo. Ey, hombre, Dame viejo. chance es de que, quedarme. ey, Por mí no hay problema, ya sabes, ustedes, viejo, no da. no, hombre, que No, por mí no hay problema, viejo. es lo malo cuando estos vinagres se embolan, men. Qué lamparazo. Gato, súbelo, viejo. Ey, dígame, ven, por acá. Ey, viejo. Por mí no hay problema, viejo. Aquí está en casa, viejo. Aquí está en casa. Se va a caer, viejo, se va a caer. Espérate. Ey, Hombre. ey. Arriba. Ey, Teléfono, teléfono. ¿Cómo que va a traer el teléfono? Ey. Acomodate, pues. Ey, ¿cómo me maltratan, va? Viejo. Como soy pobre, me maltratan, va. Dame, viejo, por mí no hay problema, viejo. Lo mismo, es que este señor es el que lo está diciendo, vos son. Por mí no hay problema, viejo. ¿Vos estás diciendo que se quede aquí? Ey, si el señor se quiere quedar, viejo, yo cómo le voy a decir que no. Entonces, ¿qué No le puedo cerrar las puertas de Entonces, mi ¿qué casa, hacemos? viejo. No, por mí no hay problema, viejo. Por mí no hay problema. Las puertas no las puedo cerrar, viejo. Va. Dale el teléfono. A ver. Dale con mi mãe. Vámonos, viejo. Date, que te cuide él, viejo. Llévatelo. Llévatelo, pues, para echártelo al lomo. Ey, entonces, pues, ¿te vas a quedar o qué? Dormido, viejo. Echártelo al ¿Quieres para la lomo. bulla? Ey, ¿te lo vas a llevar? Ya está fondeado. Ciérrale ahí, ciérrale, viejo. Ey, Ciérrale, para la bulla, ey. viejo. Mi mãe, ciérrale ahí, viejo. Mira, ¿Ya vio? para la bulla. Ciérrale ahí, ya se Como durmió. los niños que es el berrinche después. Ciérrale ahí, ciérrale. Y así de rápido. Ciérrale, El ciérrale. teléfono, viejo. Lleva el teléfono. No te voy a ya, viejo. Dale con cuidado, Ya dormiste, llévelo con cuidado. Sí, después. vos tenés la culpa, es cierto, como dice el gato. Yo no le puedo decir que no, viejo. Es que él no te estaba Yo diciendo. no le voy a cerrar las puertas, viejo. No, es que no es que le. Quédate conmigo, le digo, quédate conmigo. Si el señor dice, le vamos a seguir pisteando todo ahí, yo no le puedo decir que no. ¿Y cómo Soy va mal a amigo seguir? si yo le digo que no. ¿Y cómo va a seguir pisteando el señor? Ya viene colapsado, viejo. Ya no Ya, aguanta, pues, El señor ya. ya no aguanta. No aguanta Ah, Por eso, pero yo por ¿Para qué buena va a seguir onda, pisteando? Yo digo, sí, hombre, vergón, démosle. ¿y digo, dónde es que sí, vivís vos, güey, pues? Allá, allá, ve. ¿Andás jalo, gato? ¿Ah? ¿O sí, sabes llegar? No, yo creo que me voy, yo. ¿Ah? Yo llevo la cartera, sí, ahí la armo, ahí, ya. Dale, Llévalo pues. con cuidado ahí. Dale, quiero ver que llegues a tu apartamento. Dale, No, dale. ahí estamos, gato. Dale, pues, quiero ver. Con cuidado, Dale. ahí, lleven con cuidado el dog ahí. Dale, pues, dale. ¿Estás seguro? Anda, jalo, gato. Anda, jalo. Yo lo voy a dejar, pues. Anda, jalo. Y mira, gato, asegúrate que entre al apartamento y te venís. Ok, patrón. Dale. No, dale, anda, déjalo. Está bueno. Agarraron un avión estos vinagres, lamparazo. Y este, dormido. Se fundió,